Элчанна тӀаьхьавезаш вуй хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Элча веза бохий ахь хьайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ахь эр ду веза суна. Далил мичахь ду тӀаккха? Хьо бакъ луьйш ву я харц луьйш ву хьайна хаа лаахь, ладогӀа. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به.